Salung, Huria na ni haholongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus, na yang masuk mahita tu acara parmingguota di Arianon, atong tabuak matiki marhahohomon mahita huhut martangyang di bagasa rohat tabi. Amin. Tapuji Tuhata, mari dehita buku ede nomor 20 ayat sada saat rodi ayat tolu. Di bagasan gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni todi parbadia nama nopa langit dohot tanoon. Amin. Songon poso-poso nai baru tubuh, wasan mahamu disusu natama, naso marlauk, asa lemmagodang hamu horhonon nii, bahen haluaon, molo tung naung didai hamu habasaron ni Tuhani. Olopon hamuma debata hagogotai, surak-surakon hamuma debata ni si Jakob. Haleluya. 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 Martangyang mahita. Ale Tuhan debata, suruma todi parbadia tu rohanami, asa tarapul situtu rohanami, marhite-hite haheheon ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam gadda haporseon nami, marhite-hite pakirimon namangulu, asa toktong huingot hami, nahehe dohami muse sian namate, songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naung hehe sian namate. Amin. Udul mahamu. Maredema Kor Ina Parade Kamis.
Laho para di rohata tu epistel marede hita buke de nomor 250 sada ayat sada dot ayat tolu. Atong tajahama hatani ribata patujuluni jamita turpuk tuari minggu sadarion imana tersurat di buku pangukapon bidu 20 sada ayat 5 satu ayat pitu. Pangukapon 20 sada ayat 5 satu ayat pitu tajahama marsorik-soring di ayat pitu rapita majahasa. Songonoma tersurat isi. Dungi idok na hudul di habang saima. Idama saluhut nado hupai baru. Jadi di dokma suraton mai ai hapo saddo akahataon jala nasitong. Laos di dokma tuahu nunga saut. Audo parjolo jala parpudi. Bonana jala ujungna. Lehonokuma tunama uas sian mual aik angoluani. Sopola tuhoron. Teanon ni namonangima saluhutna. Jala au gabe debatana, ibana gabe anakku. Olat nido sahatna. Martua do aka namanangihon hata ni debata jala namelausa. Amin. Mari tema penguan Ina Naomi.
Lau pare de horhata manopoti dosa mari dehita buku dia nomor 407 ayat asada 1 2. Manot noti masilang itu hatai nama morsan sude dosami sai tinggal kon sude harsa kei rohami masih saon sude dosami sojo tereni manot noti masilang itu hatai ngolumi ngoluki siani kumbeasa di tahun oh Tuhan songoni di bagasan sude burjumi kumbeasa sabudar sude dagimi hai tidur do sude dalani Muse sasude na porse aditi Atong tato potima dosata nagudangi diadopan ni debata martangi yang mahita di bagasar rohatabi. Ali Tuhan debata pergugu nasohatu dosan jala amanami. Huju hamido goarmu nabadiai, ala natargugut hami marningot dosa nami. Sai marasini roha maho midahamion, o Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabe jolma alani hami, namate jalana hehe sian namate, nama naik tu banua gijang doho mangodihon hami. Asiro ham dihami. Saya patok tong ma dihami. Roha hamauliateo tuho. O todi parbadia. Pangapul dinamarsak roha. Pamalum ma saluhut na bernit binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asa marlas ni roha hami. Mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitean ni nasa asini roha, saya unang tulak hami, saya tangihon mahami, ho ale debata ama, anak dohot todi parbadia. Amen, baga-baga ni debata, taringot tu hasasaan di dosa. Dungi, saya Roma hamu tuahu, asa mardabu-dabu hita, ninna Jahoba. Tungsura rara dosamuna, songon abit bunga dab-dab. Botardo bahenoku songon ita, nang perara songon abit hasuba, gabe songon hapas domuse, hasangapon ma di debata na dikicang. Betul ma. Mari dema kur narwastu.
Mari dehita buku di nomor 202 ayat 1 dohot ayat 5. Tatangi honma hatani debata dalam tungolu nai baru imasian buku Yohanes bidu 14 ayat 20 sada. Ujahama dihita. Manang ise namaniop akapatiki jala diradoti ido naholong roha diahu. Alai dihaholongi damangido naholong roha diahu. Aupe holong dorohaku di ibana jala papatarohku ma'ahu tu ibana. Songonima sahatna atong rap mangidogugu mahita tu tuhata debata. Ali Tuhan debata say pergugoi mahami mangulahon nahobar tupatikmi. Amin. Mari dehita buku ede nomor 250 alu ayat 3 dohot 4. Tidakon ma haporsiautai songon na hina tidakon di dongata saporsiaun di portibion rap madok mahita. Au porseya di debata Jehovah ido ama pargogo na sohatu dosan
nama nopa langit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian siantod di parbadia, adorang so habubuhan. Ido tuhata, nama naon na bernit di panguhuman ni Silatus, namate terpajal do ibana di hau pinorsilang, jala tuat tubanatoru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, nama naik tu surgu, lau hudul tu siamun ne debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosa ni, disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea di toddi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia, dohot di hasesani dosa, dohot dihatai nama dok, mulak mangolu do sogot daging ni halak nang mate, dohot di hangoluan nasora sudah. Amin. Mari dema PP GKPI. Atong tatangi hema aka tikting namasa di huriata na samingguan. Dabang dainang ni haholongan ni Tuhan Yesus Kristus, tabigema titing namasa saminggon. Parjolo, sadarion Minggu 16 April 2020, gabi ruastama keluarga Inang Doktranda Anna R. Borusiahan SSN, dohot tolu dana dinasida ima Yolanda Ruth Natasha Boru Pandiangan, Yonatan Dwi Sakti Parsaulian Pandiangan, Joshua Clinton Hamonangan Pandiangan. Masuk sektor 10. Paduahon, di hari Rabu tanggal 26 April 2020 di Garejata GKP Padang Bulan, naing majalo pamasu-masuhon parbagasan ima Admes Bima Manik, anak Niamata Sarjani Manik, tubuh ni Inata Roida Borusregar, maringanan di Jalan Beringin nomor 22K, ruas Jemaat GKPI Padang Bulan, masuk sektor 10. Dohot naing orwana Elisa Meliana Boru Ginting, Boru Niamata Penny Arwadi Ginting, tubuh ni Inata Nurlinda Borusiahan. Maringanan di desa Namo Sipur Pacurbatu, anggota gereja Pantekosta di Indonesia Jemaat Pinel. Patuluhon, proses persiajaran sidi di Garejata Ima Sadarion hari Minggu tanggal 16 April 2020 masuk pukul 10.04 WIB di Komplek Gerejata. Paupaton, perbaikan redaksi dari kurban persembahan dari dan untuk nomor urut 19 tertulis M. Tampu Bolon Borusiahan seharusnya Nyonya Tumanggor Boru Tampu Bolon sektor 6. Demikian redaksi diperbaiki. Laho manomumu hatani bata Maredda Mahita nomor 257 ayat 1 tolu.
di dohot daging upasahat kami tanganmu Tuhan kami sadado imaho iholoan nami asal apun kami. Dameni debatana sumurung sian salut naroha inga mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Dihamuna akadongan nahinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus hatani debata nagabi jamita di parsaurata di minggu sadarion minggu kuasi modogeniti nomor lapatan songon poso-poso naib baru tubuh alani hujaha mahatani tuhatya sian buku panurang Hesekiel bidu 36 mamuka sian ayat 22 sahat rodi ayat 27. Hesekiel bidu 36 ayat 22 sahat rodi ayat 27. Tapai hutihutma di bagasan rohata. Di baheni dohononmu ma tu pinopar ni Israel, songono dohatani Jahuba, dada alhamu au mabahen songoni, ale pinopar ni Israel. Ala ni guarho nabadiai, na ni ramunan muna di tonga-tonga ni bangso parbegu, akka hasahatan munai. Jala ahuma pabadiahon guarhu natibuli naung niramunan di tonga-tonga ni akka bangso parbegu na niramunan muna tahe di tonga-tonga nasida asatung ditadda akka bangso parbegu audo Jahoba ninna Tuhan Jahoba iadunghu parbadiai diriku di bagasan hamu di adupan muna. Jala au mabuat hamu sian akka bangso parbegu, jala paluhutokku do hamu sian saluhut akka luat, jala buanokku do hamu mulak tu tanoman munai. Dungi urasonokku ma hamu, urasonokku ma tu hamu aik akka natio, asatung ias hamu, urasokku do hamu sian saluhut haramunon munai dohot sian saluhut gana-ganaan munai jala lehonokku tu hamu roha nai baru dohot toddi nai baru tu bagasan ate-ate muna jala ucatokku do roha batu siat daging muna jala lehonokku tu hamu roha sibu jala lehonokku matoddiku tu bagasan ate-ate muna jala au mabaca asa marparange hamu di bagasan akka patiku akka uhupu pe radotan jala patu paon munado ima sahakna diamuna akka nahinaulungan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus hatani Tuhata na tersurat di Heber 12 ayat 6 dohot ayat 7 di doksongonon. Ai diajar Tuhanido nahi naholongan ni rohana. Jala dilicingi do ganup anak na jinakonna. Benget mahamu juppa diajar hamu. Anak do hamu disi dijujur debata. Ai diida ma
adong anak ay di dia ma adong anak naso ni ajar ni amana. Kita akan nahinaulungan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Bangso hasian, bangso na pinilit ni debatado bangso Israel. Macay godang do hasurungan na pinasahat ni debata hobar tu baga-bagana tu punasida si Abraham. Tohoro nasida gabi bangso na balga, bangso na maparsaulihon, akka paso-paso ni Jehovah, tonga-tonga ni ngulo ni bangsoy. Alay, dia kapertikian, ngulo na binulus ni bangsoy, buhay tardok do bangsoon, bangso natakang, bangso na diguarana na kaning diturpukon marrohabatu. Dada hurang hagugoon dohot huaso ni dibatana sa toktong manugunugu bangso Israel, dohot margugihon na sida di saluhut panggulmiton ni nguluna. Alay buhay do ng nasida tumadikon debata marhite-hite akka pangalausion nasida di tonga-tonga ni nguluna. Sa sitong na songon anak ni debata nasida, dada ikor ramunan nasida gowarni Jehovah. Alay taga sosahat penasida tu tano habuangan Babel, nunga di soba nasida di bata gana-ganaan, nunga di haposi nasida di bata bal, jala ido ubahen, terimas di bata tu tonga-tonga ni bangsoi, gabi bangso na tertaban nasida tu tonga-tonga ni bangso Babel. Songo bangso ni dibata nasida sa sitong na, dada ikong gabi sahat nasida tu si. Hapariron na tinaw nasida di tonga-tonga ni perhatubanon Babel, daktarida be surat di ngulu nasida bangso na pinilit ni dibata nasida. Dan ngadong meter-meter ay di tonga-tonga ni bangsoi, songo bangso ni bata ala ni paru kilo nasida na diaina di tonga-tonga ni tanu habuangan Babel. Ay dan ngadong beharga diri nasida, songo bangso naung ni asian ni debata. Ala ni paru kilon hapariron do ragam ni akka penderitaan inama dipakilalahon nasida. Jala di akka paru kilon na nibulus nasida, dada gebe tubuh hamu bau niroha di tanu habuangan Babeli. Lamatoras do nang dinasida hatak kangon dohot jogal niroha alanido digo debata marroha batu. Alai songon hatan itu hatan aku jagahon nakanin di Heber 12 ayat 6-7. Songon holong ni rohani sada ama tu yanak konna. Na merlabado pangajarion ni sada ama marhite licing-licing tu yanak konna hina holongan na. Sada ama daktar guar ama noni molo di bagasan hahurangan anak konna dan diajar anak konne.
Asa molo diajar manang dilicingi sada ama pe anak konna ala ni holong na doi. Songonido nang namasa tu tonga-tonga ni bangsa Israel. Asa molo terbuak pe nasida tu tano habuanga Babel. Dada gebe ubalga sugo ni rohani di bata tu tonga-tonga ni bangsa isian holong na. Asa ala ni balga ni holong ni rohana do dipajar hod de bata bangsa Israel. Gabe bangsa na terbuang na sida. Di rohani de bata ikon ma gabe tubu hamu baun. Dihitakan herongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Di nagabe bangsa namarlea bangsa Israel di tanah habang Babel. Ala ni picak-picang ni debata tu tonga-tonga nasida. Dada nagawe di pasobu debata manang di suadaho debata bangsoi. Alai tong do di bagasa pangarorotio dohot panatapon ni debata bangsoi. Di partikian nalehet di rohan ni debata ikon tuguonna jala paluonna do bangsoi. Jala dada holan paluonna sabing. Alai naing pai baru ni di batama nasida gabe bangsa napita. Bangso na uduk jala bangso na serep roha dia rupa ni di batah. Alanido di bagasa turpukon di ayat 26 di ayat 25 urason ni debatado na sida marhite aik asatung macai ias asa unak tube di rohana sida roha namar haposan tu debata gana-ganaan. Totu molo didok pangurason molo di hatabatak payason alai molo hata manguras dada holas songon hita ala ibaratna mula-ulaun adong akan narotak bamertapiak kita dungi ias dada holani ale lapatan di pangurason ikon ias diduru ias nang di bagasan pangodolhono na tu pangunggul miton ningulu dia kapar rohaon unang adong be roha na marbasir na marsuga-suga alai ikor roha na yasma jala roha na uduk jala marserep ni roha. Idola patan ni pangurason na nidok debata tu tonga-tonga di bangsa Israel. Asa jolma na yes na sida di roha nang di perdagingon nang di akka panggulmiton ningguli siganupari tarlumu bima ikon yes rohana marsoba jala uduk tu debata. Namang iut muse tagal so ditugu debata bang soi mulak tu tano nang di baga-baga ni Jehovah tu punasida. Didok dia di ayat 26 jala lehonok kuma tu hamu rohanai baru dohotod di nai baru tu bagasan ate-ate muna. Jala ucatok kudo roha batu sia daging muna. Jala lehonok kutu hamu roha sibuk. Jok do. Tabigi padoha di halak batak. Aisi jogal rukung do bayanin na kan. Tudus may songon nanidok ni hata di turpukon marroha batu. Gudang gojolma akan amar roha batu gabe partuk Tuhan
dipanggul mito ningulu nang di akka parsauram, di parsauran ni na marhuria, di parsauran ni nasa keluarga, di parsauran nang di akka perkarijuan. Somalna molo Jepang akka jolma si jogal rukung menanang nama rohabe itu dak hapak kulinga beon manang jok do gabe sibasidingon di tonga-tonga ni akka parsauran jala jok do akka jolma nama rohabe itu dang gabe perjabar di akka nadinggan edang ingoton ni jolma bibana dak sari hono ni dongan nabi bana dang le hono ni akka dongan nabi ibaratna akka pangurupion manang do panuturion di akka nguluna takkas do ditadda di bata nguluni bangsa Israel dangadong naholip sian panatapan ni di bata saluhut panggulmito ni nguluni bangsa nai alani tu takas do dia tada di bata rohabatu nama ringat di nasida. Totu dangadong nasutar patupa di bata peubahun manang ahape. Jala dingulu ni bangsa Israel nasida ditiki harura setano Misir nunga ditatap nasida jala didakon nasida songo dia hagugoni di bata na baluah nasida setano habuang Misir jala ido nanaing patupaon ni di bata taga sobuano ni di bata nasida mulak tutano perjanjian ni ikon ucaton ni dibatasi nasida rohabatu. Unang benasida si jogal rukung. Unang benasida akka parrohana takang. Alai iko jolma na uduk manasida tu uhum do tu akka aturan ni debata. Dia munak kadongan na hinaulungan. Nama cena maul do bau-bauhon rohani jolma. Nama cina maulo patu pahun akka haid baruo dipanggul miton ningulu ni hajol mau alai hagogo di bata tuk do paubahun salhut hagogo ni di bata tuk do patu pahun hai baruon dingulu ni akka jolma nani asianna asa pakor horon ni hai baruon na pinatupan ni dibatatu tonga-tonga di bangsa Israel ikon gabe jolma na pitana sida akka halak na soolo be mangaramuni goar ni Jehovah akka halak na soolo be na sida marsobat di batagan kanaan asa ido hai baruon nan igil ni di bata siat tonga-tonga ni bangsoi goar ni mingguta di bagasa sadarion didok kuasi modogeniti namar lapatan songon poso-poso naib baru tubuh molo poso-poso naib baru tubuh totu saluhut nanguluna marsiga tuktu naturas naro jala dangadong natoras na mangalehon si panganon nakoras tu dana na baru tu alai songon nadidok ni hatan itu hatta do di surat na tuhal di surat ni apostol Petrus dilehod do tu poso-poso na buratubui susu natamah dihita akan hinaulungan di bagasan goarni tu hatta Yesus Kristus
tutudo hita halak na pinay baru ni debata marhite tuhata Yesus Kristus. Nunga di paiyas debata hita marhite-hite mudarna. Asa saluhut dosa na maringat di ngulu ni jolma tanggal sian panggulmiton ni nguluta. Alai pertikian di tonga-tonga ni ngulu ni hajol mauta. Atik pehita go targuar halak nauk pinaias ni mudar ni Tuates Kristus. Alai jodoh pe panggulmiton ni ngulu taon songon ngulu ni bangso Israel na jodoh pe manirpang sian akka nauk tino Tuhon ni debata. Maoldo pe sipata jupang hai baruon di tonga-tonga ni nguluta ala ubal garupe rohabatu maringan di bagasan rohata. Buasa tubuh rohabatu di tonga-tonga ni nguluta na jumojo do hita marhaposa tu pikiran do dirita ujung na gabe lupa hita na hola jauh baru sasitong na naikon sihaposata na jumojo do hita makilalahon upistar hita siat Tuhani ujung na gabe holan hapis tara dohot parbinotot tatapakke lahu mangula di tonga-tonga ni nguluta olo sipata tatadikon hasitongan ni di mata holan pasari-sari hasitongata. Ubalga do sipata ego na maringa di bagasa kita sian haserepon ni roha nauk pinudahon ni tuhata di bagasan nguluta. Ujungna jot mahita makilalahon upistar hita siya dongata dan olobe hita manangihon dongan nau bijak mana nau pistar siya kita. Dia muna karongan na inaulongan di bagasan guarni Tuhan Kristus. Asam ngolo di pai baru di batang ngolo ni bangso Israel. Asa unang gabe marrohabatu. Totu maringat do to di batari tonga-tonga ni ngolo ni bangsoi natuk pau bahon nasida. Jala olo nasida majakko hagugu ni di bata dohot hatana maringan di tonga-tonga ni ngolo ni bangsoi. Buharo na kita ruas ni huria halak naung jinakon ni Tuates Kristus di panggulmiton ni ngoluta dia kapartikian na perpudion. Ah dohai baruon na tubuh di bagasa kita. Ragam do nang akka pangajarion na pinodahon ni huria terlepas sian akka kepentingan ta. Ragam do akka poda na pinodahon ni huria molo mangihuton pamikirion ni hajol maon poda na uli akka poda na dinggad do saluhutna. Alai kenyataan na taidan waing ragam do akka poda ni huria gebe mabula. Ragam do akka poda ni huria waing mabain akka na sudenggan. Alanido akka jolma na beragama komunis adong ko na memahami manang nama dok agama itu racun. Alai sasitong na molo olo hita marhamu baon di pai baru debata di pai baru Tuhan Yesus Kristus. Dangadong na muli sian na mangihuton Yesus Kristus. Asa khobar tu tema di minggu ta saudara didok di pai baru asa mengulu nauduk di hatok tongan ni Jehovah. Bohado haudukon ise do nauduk siti rota.
Anggo jol madang harus itiron nage be jol manuduk roha. Sipata marsipata do jol ma uduk alai to kinnai ngolo ge be gijang rohana. Alai di podahon apostol Paulus tu hita. Songon parroha di Yesus Kristus ma parroha muna. Atik perupan di bata di bana alai dang di dobo rohana ibana tudus tu di bata. Nah persoalan noaing hajol motta na di hasiang ano jod do makilalahon dirina songon di bata. Wala sehali dua hali di bana mabigi jamita. Ege benek perjamita ibana di san, perjamita di song. Holat sehali di bana mabigi akka berita-berita pertobatan. Nga oleh sifatan menjustis jolma. Asa tubuh ngolu di homerup bertobat to nina kan? Bertobatlah. Nah, hape diri na bisa bertobat. Atong dia munak ka manami nanami ahado nanaeng gabe ipola nanaeng gomos piopota marhite-hite jamita di minggutta sedarion songo poso-posoi mahita saluhutna marsigatung holat tu jahuba hatan itu hatta madok di poda tolu ayat 5 marhaposa tu jahuba mausian nasaroham jala unak komar pangusadian itu pikiranmu sendiri. Molo duk tubuh do roha di hita. Holan na marhaposa tu dewata. Dangadong be perbedaan. Dangadong be persigulutan. Dangadong be akan nama silatian. Asa ngulu ni na uduk tu dewata. Na marhaposa tu dewata. Hobar donang tu hatan itu hata taringot tu perbueni toddi na di Galatia 5 ayat 22 hadameon haserepon holong niroha hapat tason hatomanom ima sasitong na naik kemaringan di bagasan ngulut taganuk marsada-sada atong dihita saluhuna kana hinaulungan itu atas Kristus. Tapakke mangulutos saluhutna gabe ulah-ulah di bata jala tapasahat madirita dipauba jala dipai baru di bata asa ngulu na marlaba nguluta di tonga-tonga ni portibion jala lamar sangak matu hatta marhite-hite akka hata dohot akka pabainata. Amen matang yang mahita. Mauliati ma Tuhan nunga taruli hame di hatam nabadiai. Homali Tuhan nape baru hok kami. Asa jolman namarhamu bau kami. Tuhan di parhatu turuhan nami do hagaleo na tubuh di tonga-tonga ning ulu nami. Jojot tami ali Tuhan manudalhon hatam nabadiai. Upasidik kami hati goran do tasit tongan mi. Holan lau mangguluti akan di hasyanganon. Gabe hubak kami ali Tuhan. Portibion na gabe di bata nami. Gabe haposan nabi. Dadai ali Tuhan na gabe haluan nami. Holak kodo ali Tuhan natuk pasahaton. Pasu-pasu haluau Tuhami jol manay nokokmu. Atok Tuhan. Hujako kami mahatam nauk taripar Tuhami di minggu sadarion. Asa songo poso-poso na buratubu mahami. Toktong mahami ali Tuhan. Marsigatung. Holan tuhagugon dohot asini roham. Muliati mau sobaw kami tuho di bagasan gor na anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihita
sian nomor 504 ayat 1 tulu. Tuhan Yesus au hidup nama ngapuli au ikaduka anamku ngana dotok hau itu Tuhan Yesus au tangan nasai wani Hatan itu hatta, para di rohatta lau pasahatun pilihan tua dopana, sian buku panurirang maleaki bidutolu ayat 10, songonon didok hatan itu hatta. Taruhon hamuma sitong parsapuluan itu bagas parpeopan, asa adong bohal di bagasan jabuku. Jala ujuni hamuau taringot tusini na jahuba sebot manang so ukapokku dihamu akapa di luar ni langit jala mangusehot tuhamu gawe maradu marlobi-lobi tapa sahat pilihat tak.
Tapasahat ma peliata tua dupan ni debata martangi yang mahita. Oleh debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan saluhut seleon-leon nadinggan, jalamual ni nasa ulibasa na mauliutus. Huso pahon hami masian na niliomitu hami pilihan nami tuho, molotung adong tarso pahon hami tuho nasian tangan muyadui ujalo hami. Ayah mahami ubahin natar leon hami manangah tuho, asi maroham, jalo mapilian namion gabe uap na hucus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti, asa hupakke hami pilihan on patibulon harajonmu, di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti terdim, asalam hutad hami godang ni sileon-leon midi hami, asalam girgir hami maduk ngoliati tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, saya pinarbadia maguarmu, saya Roma harajaunmu, saya saut malumoni roham di Banua tongon songon na di Banua Gijang, lehon matu hami sedarion hanguluan siapari, saya sama dosa nami songon panisa nami, di dosa nidongan namar dosa tu hami, unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan damai, laus jalo hamuma pasu-pasus siat Tuhan debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu, di sodakot Tuhan debata bohina Tuhamu, jala asima rohana midahamu. Di dopakot Tuhan debata bohina Tuhamu, jala di pasaurhon madamena tutod di munabe. Amin. Amin.